12月3日，新疆知名维权人士热比亚应瑞典公民维权组织邀请，到斯德哥尔摩召开记者招待会，讲述7月份新疆事件的真相。下面是来自本台瑞典的采访报道。Men shu haqiqiy ahvolni Jungoning tashviqini boshqacha mayli Jungolik puhralarga yolg'onni tashviq qildi, dunyoga yolg'onni tashviq. Jungolik puhralarga yolg'onni aytdi va dunyoga yolg'onni aytdi. Endi masalan shu sizlarning matbuotinglarni to'sidi. Bizning axborotlarimizning bergan radio free ajanini to'sidi. Nima uchun haqiqatning Jungo xalqining rostni o'qib ketishining oldini olib, shuning uchun shuningdan qo'rqqanlik uchun to'sidi. 瑞典公民维权组织主席罗伯特·霍尔德表示，维族人应受到公正的对待。I grunden så handlar det om alla människors lika värde, de mest fundamentala mänskliga rättigheterna av dem allihopa. Uigurerna behandlas inte jämlikt med övriga människor och folkgrupper i Kina, och det är någonting som vi måste uppmärksamma. Jag tror att det enda sättet för Kina att skapa en hållbar positiv utveckling, så krävs det att grundläggande mänskliga rättigheter respekteras. 会议现场播放了热比亚的纪录片《爱的10个条件》，影片展示了热比亚家族中5位成员受中共迫害的经过。之后，热比亚还讲述了自己的亲身经历。新唐人记者李成正新，瑞典斯德哥尔摩报道。